kurang lanjutkan Bu. Ya kan poin kahiji ngenaan an-nahyu larangan kahiji nyaeta sesuatu nu diharapkan ku Allah, di mana definisinya nyaeta jika dilaksanakan berdosa tapi jika ditinggalkan berpahala. Kedua ngenaan larangan nyaeta anu sifatna makruh, dianjurkan untuk ditinggalkan tapi jika dilaksanakan tidak berdosa. Nah, tina perkara eta hakikatna sesuatu anu diharamkeun kedah ditinggalkeun. Segala sesuatu yang dilarang wajib hukumnya untuk ditinggalkan, tapi ada kondisi-kondisi di mana anu disebut darurat. Dalam kondisi tidak ada pilihan kecuali memakan yang haram, maka sesuatu yang tadinya haram boleh untuk dimakan. Babi haram, bangkai haram. Lamun kondisi normal tekeni dituang kurang sadaya. Tapi lamun dina kondisi darurat, dalam kondisi tidak ada makanan lagi selain daging babi contoh atau selain bangkai, di sementara kalau tidak makan nyawa jadi taruhan, maka di saat tersebut dibolehkan. Dalilna naon? Dina surat Al-Baqarah ayat 173. Sabada dina awal-awal Allah menjelaskan hurrimat alaikumul maitatu wa damu wa rahmul khinzir wa ma uhilla li ghairillah, diharamkan pikeun aranjeun sadaya al maitatu kahiji bangkai, nu kadua wa damu darah, nu katilu wa rahmul khinzir daging babi, nu kaopat wa ma uhilla li ghairillah semua sembelihan yang tidak disembelih atas nama Allah. Di ujung ayat disebutkan ku Allah wa famanit turra ghairu bagin fala isma. Tapi sing saha dina kaayaan darurat, dina kaayaan terpaksa, tidak ada pilihan lain selain apa yang tadi disebutkan. Nah, itu bangkai, darah atau daging babi dalam kondisi darurat ghairu bagin wala adin, tanpa ada keinginan dan tidak berlebih-lebihan fala ismailai, maka tidak ada dosa jika harus mengkonsumsi. Contohnya ayeuna nya wargi orang saudara-saudara di Palestina kan dikepungnya di blokade daerah jalur yang bisa dimasuki bantuan makanan ke ayah gitu. Di sementara meureun nu aya bangke ya, dan bangke naon lah pokoknya. Dan tidak ada makanan lain karena persediaan habis. Sedangkan kalau tidak makan mati. Maka dalam kondisi demikian dibolehkan untuk memakan bangkai. Tina ayat tadi akhirnya ulama usul fikih dijieun kaidah patokan aturan nyaeta ad-daruratu tubihul mahzurat. Perkara-perkara darurat, kondisi-kondisi darurat ini membolehkan sesuatu yang tadinya dilarang. Dalam kondisi normal dilarang, dalam kondisi normal haram, tapi dikala kondisi darurat maka itu dibolehkan. Kebolehannya sakumaha? Apakah mutlak? Apakah meunang we? Sakumaha baik dalam kondisi darurat. Nah, akhirnya disusul deui kaidah anu sanesna nyaeta ad-daruratu tuqaddaru biqadariha. Bahwasanya darurat itu diukur sesuai dengan ukurannya. Jadi kebolehan kita untuk mengkonsumsi sesuatu yang haram di kala darurat itu hanya sekedar untuk keluar dari kondisi darurat. Contohnya tadi hanya ada makanan yang haram, bangkai ataupun daging babi. Dalam kondisi darurat kita boleh untuk mengkonsumsinya. Tapi ada batasannya, hanya sekedar untuk supaya nyawa kita selamat. Ulah duwe ka pesta pora ngajak tetangga, "Hayu ulah botahan, ieu aya daging babi mumpung ke darurat." Tidak bisa. Atau kata tadi bekal atau disimpan di freezer ke anjing gitu.
sehingga daging kurban kan banyak. Menang kiriman dia kan numpuk upami dituang sadayana di enak, wah bakal ieu banyak. Bakal minimal panas atau muncul disimpan nih. Tersawio daging kurban mah. Tapi daging babi suasana jadi kondisi darurat, kita hanya dibolehkan sekedar untuk keluar dari kondisi tersebut. Upami cekap sepotong mah sepotong ya. Ulang ambil 2 potong lebaran, oh yang kene. Kalau seandainya dengan sepotong ya nyawa kita sudah terselamatkan, ya sudah tos tinggalkan suasana aja dirinya masih kene ayam sajolah contohnya. Ya. Atau pami bangkil mau masih kene numpuk kan, wayana ditinggalkan. Besok deui kan gitu. Lamun kondisi darurat masih berlangsung, besok deui darurat deui ambil deui kan. Jadi selama masa darurat kita dibolehkan sesuai dengan kadar, sesuai dengan kondisi darurat tersebut. Kaum istri kayaknya terbuka aurat di selain non mahramna, dosa tuh buka aurat selain kanon mahramna dosa punya haram. Tapi dalam kondisi darurat ibu berubah ke dokter. Bari di Marios naon teh ISG nya kan ISG kena dibuka punya gerak ibu pakai jaket kena dibuka bagian perutna kalau dasar dokterna ngomong secara asal kita haram, tapi dalam kondisi darurat terus bisa dicegah deui terus daya alternatif anu sanesna akhirnya itu sesuatu yang dibolehkan. Tapi sekedar bagian anu bari diparios ulah dibuka sadayana mumpang ieu meunang cenah da ibu meunang dipayun dokter mah aya diparios masak dosa ku patuanganna ari dibuka sadayana tenan. Jadi hanya sekedar dibolehkan membuka bagian yang akan diperiksa, sedangkan bagian yang diperiksa wayahna itu ditutup. Nah, jadi kondisi darurat terbatas hanya dalam keadaan di mana dibutuhkan. Makanan yang diharapkan boleh, tapi sekedar tadi untuk menyelamatkan nyawa, tidak boleh berlebihan, apalagi sampai disimpan. Nanti lamun aya masana aya waktuna darurat nembe aya keringanan. Tah, nuduhkeun yen agama teh mudah. Sehingga hal-hal yang berkenaan nyawa, maka yang tadinya diharamkan menjadi sesuatu yang boleh. Karena saat lamun agama kaku, pokoknya gitu mah gitu. Dalam kondisi darurat, daya makanan lain selain daging babi ataupun bangkai. Terus orang kaku melaksanakan ajaran Islam, akhirnya nyawa. Sehingga akan menjadi kesan agama teh kejam. Agama teh kejam, agama teh berat, agama teh hese kan buktina orang dalam kondisi darurat temenan. Nah, ia nuduhkeun yen agama Islam terus disesuaikan dengan kondisi tersebut. Tapi dalam kondisi normal maka kembali ke dalam hukum asal bahwa sesuatu yang haram itu harus ditinggalkan. Kalau dikerjakan ia jadi dosa. Eta perkara kahini perkara kenaan sesuatu anu dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala jeung Rasulna dina Al-Qur'an atau sunnah. Jadi sami ieu naon derajatna levelna. Dalam Al-Qur'an ada sesuatu yang Allah haramkan, dalam hadis ada sesuatu yang Rasulullah haramkan. Sadayana oge sami levelna udah ditinggalkan. Nu kadua nyaeta perkara ngeunaan perintah. Perintah teh aya 2. Ayat sifatnya wajib, nu kadua sifatnya sunnah ataupun mandub. Nu wajib kebalikan tina tadi haram. Wajib berarti definisinya segala sesuatu yang jika dikerjakan berpahala, tapi jika ditinggalkan berdosa. Itu cara haram tadi punya pengharamah dikerjakan berdosa, ditinggalkan justru malah berpahala. Wajib mah dilaksanakan berpahala, ditinggalkan menjadi dosa. Nah, contohnya seperti sholat 5 waktu, puasa Ramadan, zakat, haji, itu kewajiban yang harus dilaksanakan.
Nu kadua anu sifatna mandub, sifatna anjuran. Perintahna aya bodi Allah ataupun di Rasulna, tapi sifatna lebih ringan. Atasna hanya sekedar anjuran, bahkan kadang-kadang sebagai pelengkap. Contohnya nu mandub sunah teh sholat berapa sholat no? Sholat rawatib ya. Terus puasa sunat. Eta ayat perintah, ayat anjuran, tapi sifatnya lebih ringan. Maka ulama ya, menurunkan tadi asal wajib menjadi mandub. Nah mandub teh definisina sunah teh dikerjakan oleh pahala, lamun ditinggalkan tidak mendapat pahala. Lamun tidak berdosa mah saringan lah, nanti terdosa gitu. Tapi lamun teu menang pahala asa rugi kan gitu. Itu menang bonus. Jadi maka definisi ini kadang-kadang mempengaruhi semangat. Sunnah ieu teu dosa. Padahal sunnah teu menang pahala lamun ditinggalkan, padahal kan orang butuh pisan di pahalanya. Ayo butuh pahala di dia. Alhamdulillah. Karena kan kita butuh amalan, butuh pahala, kanggo bekal kan. Kan kita diperintahkan untuk memperbanyak bekal. Karena lamun kurang sadar di yaumil kiamah dan mual aya manfaatna. Maka dari sekarang perbanyak bekal, baik itu yang sifatnya perintah ataupun yang sifatnya wajib atau sifatnya mandub. Wajib kedah dilaksanakan, kedah diperhatikan. Rukun-rukunna, syarat-syaratna kedah diupayakan sempurna pelaksanaan. Jadi ulah asalah sholatna kedah khusyuk, kedah tumakninah, ulah asal ruku, ulah asal sujud, kan sekene wagi diurang. Insyaallah ibu-ibu di dia mual punya. Insyaallah mual pati tebing. Dan orang masih masalah kene mah khusyuknya di baheula tika pukul kene salat masih kene can khusyuk gitu. Nya hari kahiji masih bisa dipaksa-paksa, tapi begitu masuk rakaat kedua, rakaat ketiga, wah buyar mana sana. Ya. Sering hilafna, sering pohonna aya keserkan kasap biji. Ya, tiap salat gitu ada alasnya menunjukkan yang khusyuknya bukan perkara mudah, tapi sesuatu yang harus diusahakan, tapi bukan sesuatu yang mustahil. Illa ala khashiin, saestuna salatnya berat, kecuali bagi orang yang khusyuk. Bagi orang yang khusyuk salat itu akan terasa ringan, bahkan salat menjadi candu. Candu itu ketagihan. Siga ibu sebelah deh, jadi ketagihan kayak gitu. Ya, namun dia baru dapat manajemen narkobana gitu, menjadi ketagihan. Kenapa? Karena ayat kelezatan, ayat kenikmatan, dan kenikmatan itu hanya bisa dirasakan oleh orang-orang yang khusyuk. Maka bu, sholat teh terasa berat ke urang teh, dan orang macam bisa khusyuk kene, riweuh kene. Ya, bahkan ku cinta dunia, ya, dunia oke dibawa karena sholat. Bahkan ku resep-resep karena dunia. Allahu Akbar, ingat karena ingat, padahal memang iya bu, melupakan sesuatu yang sulit dilupakan teh hesepnya. Terus melupakan sesuatu yang harus dilupakan hesep. Contohnya dina sholat, orang kan kudu mohonkeun aku perkara-perkara dunia, eta gampil atau hesep? Hesep luar biasa. Kalau begitu sama ya, mengingat sesuatu yang harus diingatnya hesep. Buktinya namun baru ujian kan kudu ingat, kudu diapalkan tadi kan, tapi hesep boleh. Jadi sama, melupakan sesuatu yang harus dilupakan susah, mengingat sesuatu yang harus diingat sami susah. Maka itu perjuangan. Maka kita minta kepada Allah, Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Ayat 3 perkara anu diperintahkan ku Rasul sangkan kurang gunakeun ngadoa di akhir salat. Ya salah sahiji wasiat kamu Mas
ya Abazar Muaz atau Abazar Abu Zar habis sebelum ini ya Muaz la tadahunna fi dubri kulli sholatin ajen ulah pokok ngadoa dina akhir sholat cek ulama teh ayat nu nyebatkeun sebelum salam ayat nu nyebatkeun saat salam karena dubri kulli sholatin teh akhir setiap sholat teh ayat nu nyebatkeun sebelum salam ayat nu nyebatkeun sabada salam maka eta mah dikit naon tadi Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatika Allahumma a'inni ya Allah tolong aku ala zikrika untuk senantiasa zikir ingat kepadamu nu kadua wa syukrika minta tolong kepada Allah supaya senantiasa bersyukur nu katilu wa husni ibadatika minta pertolongan kepada Allah untuk senantiasa bisa mempersembahkan husni ibadatika ibadah yang terbaik karena mempersembahkan ibadah yang terbaik teh membutuhkan perjuangan membutuhkan proses dan setan tidak akan pernah ridho namun orang khusyuk maka setan teh tadi teraswe datangnya teraswe nggoda can sugan setan teh bosan ka urang teh kalau ka urang bosan ka setan nya setan mah tara bosan tiap sholat datangan tiap sholat pokoknya sebelum urang naon ngalamun sebelum urang ngalamun can ditinggalkan tapi lamun urang geus ngalamun malamun setan baru keprot anteukeun da eta mah jami sholat eta mah robot cenah da benten antawis jami salat robot punya upami robot mah tos permanen gerakanna permanen upami sholat kan bari saeuna upami jelema mah sholat bari jeung maknana bari tadaburna bari tafakurna menghayati makna ruku teh naon menghayati makna sujud teh naon sehingga sholatnya betul-betul bermakna bisa jadi tanha anil fasya iwal munkar jadi arah kadinya teh masih beryogi diperjuangkan ini karena tadi pun jadi perkara perintah teh ayat nu sifatna wajib ayat nu sifatna sunnah nah seseurna orang gagal paham terkait dengan sesuatu yang sifatnya sunnah karena tadi mendefinisikan sunnah teh segala sesuatu yang jika dilakukan berpahala tapi jika ditinggalkan tidak berdosa sehingga tidak punya beban lamun dilaksanakan padahal kan sesuatu sunnah teh sifatnya lengkap ya. Tadi contohnya orang sholat wajib nah sholat zuhurna, sholat asarna, maghribna, isana, subuhna sebenarnya itu 17 tina 17 rakaat jujur sebenarnya rakaat anu bisa khusyuk oh iya sama sekali tak berarti bermasalah kan berarti ayat cacat berarti bolong-bolong nah priogi di namun bolong tadi priogi di ditambah naon eta sholat sunat jadi salah satu fungsi sholat sunat atau ibadah-ibadah sunat itu untuk menambah ibadah-ibadah wajib yang masih kurang kan no campur 100% kudu nama sholat zuhur 4 rakaat full di awal hingga akhir kedah khusyuk ieu mah khusyukna kadang-kadang setengah rakaat kadang-kadang setengah rakaat kadang-kadang tungtungna hungkul kadang-kadang geus sadar teh maka sering biasa di kesimpulan teh kadang-kadang maca tahiyat akhir teh apalagi jadi koma asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah hayya 'alas shalah padahal kan tahiyat maka koma geus sadar atau kadang-kadang kalau kurang makmumnya dia sering makmum sadar-sadar teh imam geus assalamualaikum kadang-kadang salam teh geuning bisa atau bapak-bapak terjumatan wah datang pengawal bijul bismillahirrahmanirrahim naik imam kamimbar mulai katingal leungit pecina lami kana leungit kana masakana leungit sadaya budak-budak teh geus Allah sama deui kita problem lain maka kita menyadari bahwa ibadah-ibadah wajib kita masih banyak yang kurang tambal dengan ibadah-ibadah sunnah rawatibna, qobliyah, ba'diyahna atau sholat duhana, ayat syukur wudukna, ayat tahiyatul masjidna, ayat qiyamul lailna atau sholat tahajud kita kadang dirugikeun ya memang tadi upami ditinggalkeun mah contohna urang beres sholat teh kana salam kana salam langsung we ya
melanjutkan pekerjaan, ibu-ibu mah masak di dapur, bapak-bapak mah ngusut deui ngusut contohna ya ngeukang ngusut lanjutkeun deui kana nu tadi dosa teu dosa eta mah sanes perkara wajib teu ngirit dosa teu teu salat sunat dosa teu cuma masalahnya tadi jumlahnya tadi khusyuk tuh masalah ya lu ngusap kan kabayang ya pujian-pujian dia pujian-pujian musab ingat salat kan salat ingat dosa mata pikirannya begitu ya Allah wa langsung kumaha mulutnya gitu ya padahal dia tadi ngabuskeun teh aya 10 kilo na kayak mana setengah kilo berarti ya PR sahabat setengah deui gitu. Wah salat kau ieu pabaliut ya musab pabaliut jeung lauk pabalabat jeung lauk akhirnya tidak khusyuk. Terus pada sholat itu aya waktu kanggo sholat sunat, maka salamina sholat urang teh bakal kurang, bakal cacat, bermasalah terus. Maka priori pertama kita harus terus memperbaiki kualitas ibadah wajib kita, mau sholatnya atau puasa. Puasa di sahurnya sahur orang kadang-kadangnya sahur Imam Ghazali teh aya tilunya kelas bikin usaha teh kahiji sahur awal teh nyata sahur hanya sekedar meninggalkan makan minum sareng berhubungan suami istri eta mah sahur awal baru TK baru ngajari nu kada diajari bisa urang mah 10 tahun kan sekedar eta hukum berarti masih kena sahur awal di sementara perkataan kita perbuatan kita masih bercampur dengan sesuatu yang Allah harap sauna saung ieu mulut temakan tapi lidah menggosip berarti awam keneh sauna sah teu sauna sah 30 dinten terus gosip kali dinten sah menang lebaran teu kayak pamelahan justru pamelahan nu kadua saum khos itu kumaha bukan hanya sekedar meninggalkan makan minum dan juga berhubungan suami istri tapi segala perkara-perkara yang bisa menggugurkan pahala puasa ditinggal contohnya naon ya tadi perkataan dusta, menggibah, menggosip itu ditinggalkan melihat hal-hal yang dilarang itu ditinggalkan walaupun tidak membatalkan sahur membatalkan makan minum berhubungan suami istri tapi negosiasi mah terbatas tapi ditinggalkan maka itu masuk ke level kedua kelas kedua sahur khos nu katilu sahur khawasul khos ieu mah lebih naik derajatna bukan hanya sekedar meninggalkan makan bukan hanya sekedar meninggalkan minum dan berhubungan suami istri bukan hanya sekedar meninggalkan tidak berdusta, bukan hanya sekedar meninggalkan tidak menggosip, tapi juga mengosongkan seluruh sesuatunya selain Allah. Pokoknya pikirannya fokus. Jadi lamun kurang masih kayaknya fokus pikiran, oke buka deh pakai naonnya. Kita masih level kedua nih. Memang antara ngegosip, tapi masih kepikiran kayak kumanya lebaran teh, kapesan malnya baju dulang, ibu-ibu. Riuh, lebaran can boga baju can boga kue akhirnya kagak puasa memang karena gosip memang karena uang karena deket karena hubungan suami istri tapi belum sampai kepada derajat tapi bagi orang yang khawasul khos itu adalah orang yang fokus justru disibukkan kira-kira sauna diterima tuh kira-kira kurang layak tuh jadi mau takut disebutulin nah buka kue atau terpudulin nah orang biasa mungkin atau itu ya gitu orang nih kene kan pikiran justru disiapkan di awal sahur kene ongkos kemudik tapi bagian impak mah kedei dah yuk kemudik gitu kemudik impak mah kedei orang beres di kampung lamun aya lobina naik impak padahal kan impak dinasasi Ramadan itu luar biasa punya tapi karena dialokasikan kanggo mudik sehingga tos aya deui kanggo impak berarti kurang can duit karena tadi derajat khawasul khos orang masih diajar kene puasa awal orang masih berusaha untuk naik ke derajat kedua yaitu meninggalkan perkara-perkara yang bisa menggugurkan pahala puasa
tapi orang acan dugi karena tadi pikiran orang can fokus. Bukti kamu 10 terakhir di bulan Ramadan mah kuduna sepotos sahabat, sepotos Rasul mah riweuh karena itikafna. Urang mah riweuh belanja. Mata di 10 terakhir Ramadan mah geus jadi rutinitas. Masjid mah kosong, mall, pusat perbelanjaan penuh. Eta berarti nyata di urang kedah diajar deui. Mata priyogi sama puasa sunat. Aya nah hari di bulan Syawal, aya puasa Senin Kamisna, aya puasa Ayyamul Bidna 13, 14, 15 di pertengahan bulan Hijriah. Nah, eta berfungsi untuk melengkapi ya perkara ataupun ibadah-ibadah wajib yang tidak sempurna. Jadi penting tuh musunan teh priyogi penting sudah diperhatikan karena kita ingin ibadah kita sempurna di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Terakhir kita poin anu tiasa kacandak tina hadis ieu nyaeta sebab kebinasaan orang-orang sebelum kalian atau sebab dibinasakan orang-orang sebelum kalian, kaum Nabi Nuh, kaum Nabi Lut, kaum Nabi Soleh, kaum Nabi Samud, di antawisna nyaeta kasratul masail, banyak bertanya dan perpecahan atau pertentangan dengan nabi-nabi mereka. Surat Al-Baqarah, nah disebut Al-Baqarah itu. Surat kedua disebut surat Al-Baqarah, nah di judulan Al-Baqarah. Sapi betina, karena di surat Al-Baqarah ayat kisah sapi betina. Non pentingnya sapi betina, ya sami sareng sapi jalur. Nah, kisah sapi betina berkenaan dengan tatkala aya hiji masalah pembunuhan penting bisa dia bisa menjadi bara malapetaka. Terus pas dina nalika Bani Israil nyuwun solusi, justru diperintahkan ku Nabi Musa sangkan untuk mencit sapi. Kan teu nyambung. Ari masalahna pembunuhan, solusina mencit sapi. Emang sanu bade akikat. Emang sanu bade kurban. Nah, ini yang menyebabkan ketidakpercayaan Bani Israil. Sehingga mereka bertanya, sapi nu kumaha? Musa, warnana kumaha? Obotna kumaha? Wah, macam-macam. Tujuannya meremehkan dan tidak ingin melaksanakan perintah tersebut. Lamun mah di awal kemeh begitu Nabi Musa perintahkan percit sapi, sapi nu mana wae. Salami kita disebut sapi, sanes mau, sanes buaya, eta sah. Tapi kusabab pertanyaan-pertanyaan mereka akhirnya dihesek. Neangan sapi teh hesek jika aya hiji sapi sesuai dengan syaratna, sesuai dengan ciri-cirina, tapi harga sapi teh kudu ditebus dengan emas seberat sapi. Tapi kusabab ieu masalah maha penting kudu dibereskeun, akhirnya mereka untuk beramai-ramai sedekah emas sehingga seberat seberat sapi, dan akhirnya sapi eta teh bisa dipencit tepi rabu ngan sekedar nyandak naon cenah sebagian tubuh aya riwayat dipatkeun hanya ieu rangkul naon lidah rangkul terus dikumpulkeun kana eta mayat. Budak kata mayat hirup deui. Tah ditanya saha nu naon ngebunuh maneh? Tah si A. Geus ngajawab eta pae deui. Padahal hargana teh awis sapi. Nah, itu menjadi salah satu sebab kenapa dilarang banyak bertanya, karena ini bisa menjadikan berat. Maka tadi ya sabukul urut hadis tadi, nah ya Rasulullah tiap tahun haji teh, lamun dijawab Rasulullah tiap tahun pasti orang bakal hesek, bakal berat melaksanakan. Maka hal-hal yang tadinya sudah tetap ulang seperti terus kecuali perkara-perkara anu dibutuhkan. Karena pertanyaannya ayat sifatna wajib, ayat sifatna haram. Sifatna haram contohnya ayat naus gitu. Maka dijawab Allah Maha Kuasa punya. Pertanyaan, apakah Allah berkuasa untuk menciptakan batu yang sangat berat yang tidak akan bisa diangkat ke Allah? Cik jawaban naon? Ada pertanyaan. Allah kan Maha Kuasa menciptakan segala sesuatu. Pertanyaannya, apakah Allah bisa? Apakah Allah kuasa menciptakan sebuah batu yang sangat berat yang Allah tidak bisa mengangkatnya? Si jawaban mau. Bisa ciptakan batu, tapi tidak bisa diangkat ke Allah. Kuasanya itu.
Terkuasa. Nah, itu pertanyaan yang haram. Dijawab berkuasa, itu buktinya bisa nakal. Berarti Allah terkuasa. Nah, itu bukan pertanyaan yang harus dijawab. Itu macam mana di lampu. Jawab begitunya. Jadi ada pertanyaan-pertanyaan yang memang dibutuhkan, tapi ada pertanyaan yang diharamkan. Tergantung situasi dan kondisi. Kalau itu berkenaan dengan kewajiban, maka tanyakan. Fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamun. Tanyakan ka sumber ilmu, lamun anjeun teu apa. Tapi kade ulang pertanyaan bertujuan untuk supaya lepas dari kewajiban. Seperti tadi Bani Israil nanya teh supados lepas tina perkara masjid sapi. Naros sholat menang teu di bulan berican ka bulan itu. Bari mustahil ka bulan. Itu pertanyaan yang tidak perlu dijawab. Sakitu bagian Bu, kalau bahasa dinamuni ayeuna ngeunaan hadis kasalapan ya. Mudah-mudahan biasa dipahami kurang sadayana, mudah-mudahan yang ilmu secara mungkin semangat bikin orang melaksanakan kewajiban, oke hal-hal yang disunahkan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu oke, mudah-mudahan orang biasa menebihan karena perkara-perkara itu diharapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu permintaan Alhamdulillah subhanallah mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku lupa banyak wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.